Dagiti maris kulay colors. Ilocano, bugagaw, wenno asul. Sa Filipino, bughaw. In English, blue. Ilocano, arindarain. Filipino, pulang-pula. In English, bloody red. Ilocano, imubi, wenno color ube. Filipino, lila o ube. In English, violet. Ilocano, kahel, wenno orange. Sa Filipino, kulay dalandan. In English, orange. Ilocano, kiyaw, amarilyo, wenno duyaw. Sa Filipino, dilaw. In English, yellow. Ilocano, malarosas. Sa Filipino, kulay rosas. In English, pink. Ilocano, nalabaga. Sa Filipino, pula. In English, red. Ilocano, nangisit. Filipino, itim. In English, black. Ilocano, berde. Sa Filipino, luntian. In English, green. Ilocano, color dapo. Filipino, abuhin. In English, gray. Ilocano, puraw. Filipino, puti. In English, white. Ilocano, mara daga. Sa Filipino, kayumanggi. In English, brown. Agyaman akmanen tin kayo panagbuya.